Taqcict tesɛa sebɛa waytmaten, yal yiwen deg-sen d acu i s-ifka Ṛebbi d tizmert akked lqedra. D acu kan, ixṭef-asen-tt yiwen n lxelq ur nelli ara d amdan, d ayen ur nettwaqhar akken zdat-sen. Amek i d-iḍru akka? Amek ara xedmen bac ad tt-id-rren? Tayi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel ifazen, walit-tt alma d taggara, ur s-kkatet ara tizelga. Tamɛayt neɣ tamacahut n Ɛefra. Uqbel ad bduɣ, ad d-nesmekti kan belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis n tmucuha i d-yura Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, asmi ttmeslayen leḥwal akked lḥiwan, llant leɣwali neɣ d teryulat akked iwaɣezniwen. Tella yiwet n tmeṭṭut teǧǧa-d sebɛa n lwacul neɣ arrac akked yiwet n teqcict, semman-as Ɛefra. Arrac-nni i sebɛa, yal yiwen deg-sen d acu i s-ifka Ṛebbi d tizmert akked lqedra. Amenzu d aḥessas, lmeɛna-s mi ara iḥess isell nezzeh. Wis sin d anesnas. Anesnas d win iɛellmen ittfiq i tlufa qbel ad ḍrunt. Wis tlata yekkat tagnit s dderz. Dderz d tiyita s igerz uṭar, ma iwta lqaɛa s-yes ad tedrem. Wis rebɛa itekkes-d leḥrir ɣef tezzut ur ixerreb. Wis xemsa itekkes-d timellalin ddaw tsekkurt ur tettfiq. Wis setta ileddi tiwwura mebla tisura. Ma d wis sebɛa ittfiq i nnda mi ara d-ikkat. Ihi taqcict-nni, imi d tin kan ay sɛan d weltma-tsen d tawḥidt, ɛzizet fell-asen, seḥbibiren fell-as, ttḥadaren-tt deg uxxam. Ur tt-ttaǧǧan ara ad truḥ lexla ad teẓdem isɣaren, neɣ ad tawem aman deg tala am teḥdayin akk n taddart. Ula ɣer ulqaṭ uzemmur ttagin neɣ ttgamin ad teddu. Imi akken d taqcict n ccuq yerna d tamaẓuẓt, ayetma-s ḥemmlen-tt nezzeh nezzeh mačči drus. Amer ufan ur tettneɛtab ara ula deg ucemma, d nutni i d-ixeddmen kra yellan. Armi d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, nnant-as tullas n taddart, yya-d uṭ yid-nteɣ ɣer lexla ad neẓdem isɣaren. Ɛefra tenna-yasent ur zmireɣ ara, ur yi-ttaǧǧan ara wayetma ad dduɣ, mulac mi ara d-awḍen wayetma ad zeɛfen fell-i. Tidak nnant-as aha kan, ur nettɛeṭṭil ara ad d-nuɣal. Armi ḥellent akk yemma-s, tserreḥ-as tedda, d acu kan tweṣṣa-tent ad d-uɣalent qbel ad d-awḍen wayetma-s. Ihi ṭṭfent abrid-nsent ɣer lexla, teddunt abrid abrid, ttqeṣṣirent, ferḥent d aya kan. Ama ɣas Ɛefra daɣen tefreḥ aṭas. D tikkelt tamezwarut i s-teɣli tegnit ad teẓdem isɣaren am nettat am tizziwin-is. Xerṣum mi wwḍent ɣer lexla, ẓedment-d isɣaren, qqnent-ten-id d tiqucciṭin, yal yiwet deg-sent teddem-d ayen umi tezmer ad tawi. Meɛna mi d-kkrent ad d-ruḥent, Ɛefra twala-d yiwet n tɛekkazt d tuzyint d taberqact teɛjeb-as. Tɛedda terna-tt-id daɣen ɣer tqucciṭ-is ad tt-id-tawi s axxam. Tirfiqin-is mi ɛeddant ad s-d-refdent taqucciṭ-nni ɣef uɛrur-is, teɣli-as-d tɛekkazt-nni. Tenna-yasent ttxil-went ddmem-iyi-tt-id, rnum-iyi-tt-id ɣer tqucciṭ-iw. Tidak ad s-tt-id-rnunt. Akken ad t-yerr daɣen aqudim nnaṭnin neɣ sin kan ad s-teɣli. Tidak ad s-tt-id-rrent. Ad tt-yerr daɣen aqudim neɣ sin kan ad s-teɣli. Akken akken lammi d ayen iruḥ lḥal. Kkrent teḥdayin-nni, nnant-as tura d ayen icaṭ, anef-as, kkremt ad nruḥ, atan d tameddit, drus ad iɣli yiṭij. Nettat tegguma ad teǧǧ-itt, tegguma ad s-tebru, teṭṭef deg nnemmara. Tiḥdayin-nni mi ẓrant akken Ɛefra tegguma ad sent-taɣ awal, ɛeddant ǧǧant, ruḥent. Ɛefra, mi terra lwelha ɣer terfiqin-is, twala-tent-id beɛdent ɣef usekkud-is, yerna lḥal d ayen iruḥ, tuggad ad tt-id-zwiren wayetma-s ɣer wexxam. Tebda-tt-id tergagit, teɣli-d fell-as tugdi, terra-tt imir i lweɛd imeṭṭi. Werḍin akka, neɣ taswiɛt kan, taɛekkazt-nni tuzyint tuɣal-d d yiwen uwaɣezniw ɣer ṣṣifa n yiwen ilemẓi d uzyin d ucbiḥ. Yenna-yas: Ur ttaggad, ur ttaggad, kkes aɣbel. Zemreɣ ad kem-ssiwḍeɣ ɣer wexxam-nwen uqbel ad d-awḍen wayetma-m, yerna ad tezwireḍ ula d tidak iruḥen. Tin imir tefreḥ tencerreh, tenna-yas: Dɣa d ayen kan ay ttnadiɣ ula d nekk. Win irra-yas-d, yenna-yas: Meɛna ɣur-i ccerṭ, mi ara yeɣli yiṭij, ad wen-d-beddeɣ ɣef tewwurt n wexxam-nwen, ad m-d-ssiwleɣ a Ɛefra, awi-d lɛafya. Kemm ad teffɣeḍ ad yi-d-tawiḍ lɛafya, nekk ad kem-ddmeɣ, ad kem-awiɣ ad ruḥeɣ. Tin terra-yas-d, tenna-yas: Ih, qebleɣ, atan nemsefham akka. Nettat ladɣa tira deg wul-is, mi ara d-yas ad s-d-issiwel ɣer tewwurt n wexxam-nsen ur tt-tetteffeɣ ara. Tura tebɣa awi-d kan ad tt-issiweḍ ɣer wexxam-nsen qbel ad d-uɣalen wayetma-s. Acuɣer i s-inna am d-ssiwleɣ ay tawiḍ lɛafya? Axaṭer zik-nni lɣaci ur sɛin ara ttawil amek ara sendren times. Ihi dima ttaǧǧan tirgin akken ddaw yiɣed ur tt-snusan ara. Asmi ara bɣun imir ad d-sendren times neɣ ad ceɛlen lɛafya, ad suṭen kan ɣer tergin-nni s nnefs-nsen, ad s-rnun kra n walim ad tender. Dɣa win umi texsi neɣ i tensa tmes-is, ad issuter ɣer lǧiran-is ad s-d-fken tirgin neɣ irrij, nekni neqqar-as mirruj, ad s-qqaren efk-aɣ-d lɛafya. Ɣef wannect-a i s-inna waɣzen-nni am d-ssiwleɣ ay tawiḍ lɛafya. Xerṣum akken mi yeɣli yiṭij, ataya waɣzen-nni ibedd-asen-d ɣef tewwurt n uxxam-nsen, issawal-d. A Ɛefra, awi-d lɛafya! A Ɛefra, awi-d lɛafya! Ikker yiwen deg wayetma-s, iwwi-yas asafu. Akken i yewweḍ ɣer tlemmast n ubrid kan, ixsi-yas, insa-yas. Waɣzen-nni mazal-it issawal-d, ittlaɛi-d. A Ɛefra, awi-d lɛafya! Ikker gma-s nnaṭnin, iwwi-yas daɣen asafu. Akken yewweḍ daɣen ɣer tlemmast n ubrid kan, ixsi-yas, insa-yas. Netta ladɣa ziɣ d waɣzen-nni i sen-isnusan isufa-nni i wayetma-s. Lackka yebɣa ad teffeɣ nettat, mačči d ayetma-s, akken ay msefhamen deg tazwara. Waɣzen-nni mazal yessawal, ittlaɛi-d. A Ɛefra, awi-d lɛafya! A Ɛefra, awi-d lɛafya! Tɛedda tessawel-d imir i yemma-s. Nni-as: "Axzu cciṭan, kker kemm awi-yas asafu a Ɛefra. Atan s yisem-im i d-ittlaɛi." Nettat ladɣa teffer, ur sen-tenni ara d acu yellan wayar-as nettat d waɣzen-nni. Tugad ad ɛelmen wayetma-s belli teffeɣ, ad zeɛfen fell-as. Tekker imir Ɛefra, teddem-d asafu, tewwi-yas-t i waɣzen-nni ɣer tewwurt. Akken kan i tekka deg yimi n tewwurt, winna iddem-itt, irfeɛ-itt, ixṭef-itt. Tinna tɛeyyeḍ, ayetma-s uzzlen s temɣawla. Mi d-wwḍen ɣer tewwurt ur d-ufin kra. Waɣzen-nni dayen inerfeɛ, ibeddel tamurt, iwwi-yasen uletma-tsen. Dɣa yekker imir uhedwir deg uxxam, ikker leɛyaḍ d uẓellaṭ d isuɣan imeṭṭawen, dɣa yemma-s iffeɣ-itt leɛqel, ulac ansi ara s-d-ikk ṣṣber. D tin kan ay tesɛa d taqcict yerna d tamaẓuẓt-is. Ur uminen ara akk ad d-yas wass ad ten-teǧǧ Ɛefra, yerna s wudem am wa. D lmuḥal i yeḍran. Sebɛa yergazen d imergafen deg uxxam wwin-asen taqcict ur faqen. Xerṣum mi d-jemɛen iman-nsen, heyyan-d ayen ilaqen, kkren fell-asen ad ḍefren later-is. Ma deg lqaɛa i tella ad tt-id-ssalin, ma deg yigenni tella ad tt-id-sseɣlin. Ṭṭfen imir abrid-nsen. Izwar gma-tsen amenzu yellan d aḥessas, ibda imir ittḥessis ansi ɛeddan. Kra ileḥḥun neɣ iteddun deg ubrid, netta sen-d-iqqar ansi ɛeddan neɣ d acu i xedmen armi wwḍen ɣer uxxam-is. Ihi deg mi bdan tikli netta iqqar: "Ḥess-d ay aḥessas, atan ɛeddan-d akkin i udrar. Ḥess-d ay aḥessas, atan zegren i wasif. Ḥess-d ay aḥessas, atan wwḍen. Ḥess-d ay aḥessas, atan yessers-d imensi. Ḥess-d ay aḥessas, atan Ɛefra tugi, tegguma ad tečč. Ḥess ay aḥessas, atan tura yeṭṭes, iqqen acebbub neɣ acekkuḥ n Ɛefra ɣef ufus-is i wakken ur treggel ara." Xerṣum abrid ɣezzif, iṭul, mačči d kra. Iṭṭes lekmal-is nutni d tikli. Alammi wwḍen ɣer yiwen n lberǧ d ameqqran, d aɛlayan, tiwwura-ines n wuzzal sekkṛent, ula d tafat ur d-tettɛedday ara. Iɛedda-d imir gma-tsen-nni wis setta, win akken i d-ileldin tiwwura mebla tisura, ildi-tt-id. Win illan akken d anesnas, inna-yasen-d anda tella. Kecmen imir ɣer dinna s kra kra, yunez neɣ iqerreb ɣur-sen win i d-ittekksen akken leḥrir deg tzezzutt yernu ur ixerreb ara. S leɛqel i d-ikkes acekkuḥ neɣ acebbub n uletma-s ger ifassen n waɣzen-nni, ur ixrib ur s-ifaq. Ma d win i d-ittaddamen akken timellalin ddaw tsekkurt ur tettuki, ur tettedkulay, ger ifassen-is s kra kra, iddem-d uletma-s Ɛefra, irfed-itt-id, nettat ur tettuki ara, waɣzen-nni ur ifaq ara. S leɛqel akk s lemḥadra ssensren-d iman-nsen deg uxxam n waɣzen-nni. Meɛna aɣbel mazal ur ikfi ara, ur ifuk ara fell-asen imi mazal abrid ɣezzif. Iḍ kamel d tikli, ɛyan xaxten, meɛna terra-ten tmara. Ilaq ad iwḍen ɣer uxxam-nsen qbel ad d-icreq yiṭij, mulac ma yuki-d neɣ idkul-d waɣzen-nni ad ten-d-iqaṭeɛ s tikli. D tafat n yiṭij kan i t-id-ittruẓen, ur izemmer ara. Dɣa bdan imir abrid n tuɣalin, ddan, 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 lḥan, armi neṣfen abrid kan waɣzen-nni yekker-d, yuki-d. Ih, terwi tebberwi fell-asen. Abrid mazal-it ɣezzif, ṭṭlam ṭillis, iṭij mazal ur d-icriq ara. Dɣa mi d-ikker kan ur d-yufi ara Ɛefra zdat-s, irhej, iffeɣ-it leɛqel. Irwa aqelleb, irwa anadi deg lberǧ-is, ulac, ur tt-yufi ara. Taswiɛt kan iserreḥ-d rriḥa-nsen ansa kkan, iṭfer-iten imir. Dɣa gma-s Ɛefra anesnas-nni iḥuss mi d-ikker waɣzen-nni yerna yeṭṭfer-iten-d. Isseɛlem imir ayetma-s. Nni-as: "Sellket iman-nwen, ata yeṭṭafar-aɣ-d." Urɛad ur d-ifuk awal-is, issawel-d gma-s-nni aḥessas. Inna-yasen: "A tawaɣit-nneɣ, ata yewweḍ-d waɣzen, amek ara nexdem tura?" Din din irra-yasen-d gma-tsen wis tlata, win akken ikkaten tagnit s dderz. Ittekka-s i warzan-is yiwet n tiyita ɣer lqaɛa, teldi tessebleɛ-iten. Imir imir ata yewweḍ-d waɣzen-nni. Iserreḥ-iten-d belli dinna i llan, meɛna anida-ten ur iẓri ara. Irwa asmuqel, iṭṭall akka ula akka, ur s-d-iban kra kan, teɛreq-as lǧerra-nsen, iɛedda yuɣal imir axxam-is. Aḥessas-nni mi yettkel waɣzen d ayen ibɛed fell-asen iruḥ, isseɛlem imir ayetma-s, ulin-d nnig tmurt, kemmlen abrid-nsen armi d-wwḍen axxam. Anagar i d-kkan tawwurt, ferḥen nezzeh nezzeh, imi ur ten-d-ilḥiq ara. Tbeddu tettefrar akka tafat acemma, d acu mazal ur d-icriq ara yiṭij. Lxaṭer akka i d-nenna, iteddu deg yiḍ kan, ur izmir ara i tafat n yiṭij. Aytmaten imir ṛwan aseqsi deg Ɛefra amek i s-teḍra, deg wasmi tt-id-ddmen ɣer tewwurt-nsen almi tt-id-rran. Sseqsayen-tt daɣen ɣef lewṣayef n waɣzen-nni amek iga, amek i yufeg seg-s am lebreq. Damya terra-yasen-d. Tenna-yasen: "D acu ara wen-d-iniɣ ay aytma?" Tenna-yas: "Ifassen-is d ifurkan, iglan-is d imecṭan, ma d iḍarren-is d ifeggagen." Werdiɣ akka kan gma-tsen-nni Anesnas issawel-d. Ini-as: "Ay aytma, susmet! Awaɣzen ziɣ yeṭṭfer-aɣ-d, ata deg berra yettxatal, heyyit iman-nwen kan!" Aytmaten imir deg sebɛa yid-sen, refden sslaḥ-nsen, serrḥen-asen i wuccayen-nsen, uccayen d iqjan n ṣṣyada. Ceɛlen tifectin neɣ isufa, zzin-as i waɣzen. Iqjan-nni ssulin-d allen-is, netta yegguma ad iṭṭixer deg umkan-is. Ɣlin fell-as imir waytmaten-nni deg sebɛa yid-sen, yal yiwen s wacu yekkat. Wa iḥebbeṭ-it s tregwa, wa yekkat s ssif, wa s usafu, xerṣum yezzren-tt akk ur s-ǧǧin acemma, qeddden-tt akk, yezzren-tt akk, ur iɛeṭṭel ara imir issufeɣ ṛṛuḥ. Zzentren-tt akk yeqjan-nni, dhan deg-s lammi d ṣṣbeḥ. Ayen i d-iggran deg-s, sendren-as imir times, sserɣen-tt. Ma d Ɛefra, tendem nezzeh nezzeh, tettezzem iman-is, amek lamma ur tuɣ ara awal i teḥdayin-nni, tirfiqin-is, mi s-d-qqarent eǧǧ taɛekkazt-nni ur tt-id-rren ara ɣer tqucciḍt-im. Awah, ur d taɛekkazt-nni tɛella akken ccan, tilaq ur s-teḍra ara akka-yi, tilaq truḥ nettat terna tegla s wayetma-s. Akka ayetma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut n Ɛefra, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem deg-s aɛwin irebḥen. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Nessaram ad ɣ-tinim tamuɣli-nwen ɣef tmacahut-agi deg les commentaires. Ur tettum ara daɣen ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci, akked uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ǧǧiɣ-awen lxir d lehna.